Bye. Satu, halo. Baiklah, selamat malam. Selamat berjumpa buat para hadirin, para penonton, abang none cangcingnya ababe, dan juga para tamu undangan, khususnya dari Sibul Hajat. Tentunya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentunya pada kesempatan malam hari ini Anda berjumpa kembali bersama satu rombongan seni Lenong Betawi 7 Saudara, yang mana masih tetap dipimpin langsung bersama Bapak Endang Mutar dan diwakili bersama Bapak Dedi Mutar. Penanggung jawab yaitu Bapak Mandor Agus Mutar, dikoordinatori sepenuhnya bersama Bapak Aing Supir yang punya kawasan Sumur Setapak. Alamat kami tentunya masih tetap Jalan Raya Pantura, Kampung Kelor, Pasar Sore, RT 02 RW 02, Desa Kampung Kelor, Kecamatan Sepatan Timur, Kabupaten Tangerang, Banten. Tentunya terima kasih kami haturkan salam hormat kami buat keluarga besar Sibul Hajat, yaitu Bapak Atun beserta keluarga dan istri tercintanya Ibu Mareni almarhum, yang pada kesempatan malam hari ini tentunya beliau telah berbahagia, telah melangsungkan perkawinan putra dan putrinya yang menjadi raja dan ratu satu hari satu malam di pelaminan. Tentunya kita sesama umat manusia, mari Pak Bu kita doakan Pak Atun sekeluarga, mudah-mudahan apa yang dicita-citakan niatnya dijabah dan dikabul sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan hajatnya berkah, selalu diberikan kesehatan, dilancarkan rezeki serta urusannya, amin ya robbal alamin. Dan tak lupa pula kami haturkan juga salam hormat kami tentunya buat segenap aparat dan aparatur pemerintah setempat, yaitu terutama Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT, Bapak Mandor, Bapak Hansip, dan Bapak Keamanan beserta anggota dan jajarannya. Dan tak lupa pula kami haturkan juga salam hormat kami tentunya buat Bapak Kapolres, Bapak Kapolsek, Bapak Binamas beserta anggota dan jajarannya. Dan juga salam hormat kami tentunya tak lupa pula yaitu buat Bapak dan Ramil, Bapak Babinsah beserta anggota dan jajarannya. Dan tak lupa pula juga salam hormat kami tentunya buat Bapak Sesepuh, Bapak tokoh alim ulama, Bapak tokoh pemuda, tokoh masyarakat yang tidak bisa kami sebut satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat kami untuk Anda semua. Tentunya kami hadir di tengah-tengah Anda dalam rangka pestanya Bapak Atun adalah undangan resmi. Tentunya pada kesempatan malam hari ini Lenong 7 Saudara akan mensajikan yaitu ada 3 segmen. Pertama, segmen yang pertama yaitu Anda akan dihibur bersama irama-irama gambang kromong ciri khas Betawi tempo dulu. Segmen kedua, Anda akan dihibur bersama irama-irama dutnya dari Lenong 7 Saudara. Segmen ketiga, tentunya yang kita nanti-nantikan yaitu cerita Lenong semalam suntuk. Tentunya terima kasih juga buat rekan-rekan saya yang sudah membantu dan mendukung, tentunya yaitu channel YouTube dari Kreo Ali Bewok. Tentunya pada malam hari ini kami bekerja sama dengan channel Ali YouTube Bewok. Tentunya kita langsung menyaksikan siaran langsung live streaming ya di pada malam hari ini dalam rangka pestanya Bapak Atun. Ya, tentunya awal jumpa kita, awal pembukaan kita dengan malam hari ini, Anda akan mendengarkan irama-irama gambang kromong ciri khas Betawi tempo dulu. Kali ini kita dengar dengan sebuah lagu yang berjudul yaitu Jente Manis Dimakan Manis. Pimpinan mikirin apa kali? Ya kali ini selamat malam. Buat Bapak Tun. Piring pinggang sama rasanya. Ya jiwa manis sama rasanya. Buat Bapak Tun yang terhormat. Nanam selasi di alun-alun. Sayang, sayang Bang Wira. Buat Bapak Ali Bewok yang punya channel. Saya ditinggal Bapak Aduh, begini rasanya. Aduh jiwa manis. Ya kalau saya ditinggal, begini rasanya. Makan nasi, makan nasi, gak mau turun. Sente manis, Buat keluarga besar. ini lagunya yang hitam manis. Pak Atun apa maunya, baju pada belum. Wadi lulu tabia si Padimaya. Ya jiwa manis si Padimaya. Ya kalau pagila cerempo sati memang tongkel ladanya. Waktu batas ya sayang manis, sayang adanya. Ya kalau sedang diturut Bang Endang, sedang disayang, aduh sayang. Sedang diturut memang, sedang disayang. Haji Atun. Ya kalau bercerai muda, bercerailah muda, apa rasanya? Sente manis ini lagunya yang hitam manis. Siapa namanya? Suryadi. Suryadi. Ate Mandor Bosi ada. Ai warung bingung gedong sawangan. Bos Suryadi. Bos Meong. Ya jiwa mani gedong sawangan. Belibis mandi sepanjang kali. Sayang adanya. Buat bersatu keluarga besar kedua mempelai, semoga berbahagia selalu. Hati bingung bagai layangan. Aduh sayang, hatilah bingung memang bagai layangan. Sedih menangis, sedih menangis sepanjang hari. Cinta manis ini lagunya yang hitam manis Bapak Atun apa maunya. Terima kasih. Tentunya lagu Cete Manis telah berlalu dari pendengaran Anda. Mudah-mudahan di malam hari ini Anda berbahagia dan terhibur bersama persembahan dari 7 saudara. Kembali kasih dan terima kasih terbingkis selalu buat para simpatisan relasi pendukung Lenong 7 Saudara. Di sini ada Bapak Aing Supir selaku koordinator Lenong 7 Saudara. Buat Abang None Encang Encing Nyak Babe, khususnya orang Sumur Setapak. Apabila Anda dalam rangka pesta ulang tahun sunatan ingin manggil Lenong 7 Saudara, hubungi aja Bapak Aing Supir. Dan juga terima kasih juga terbingkis buat Bang Mamat yang punya Buaran Betung, yang punya wilayah Kunciran, dan juga Bapak Arif TB. Di sana juga terbingkis ada Bang Bobi, ada Bang Nusro, Bang Nudin, dan juga terima kasih terbingkis juga buat yang punya wilayah Bapak Muhasam Jack, dan juga Bapak RT Yani atau Rohani Ketua RT 0101. Dan juga terima kasih juga terbingkis selalu buat Bang Roy yang punya Gondrong Petir, buat Bapak Haji Jiun yang punya Kampung Baru, Bang Sari yang punya Kampung Gunung, dan juga Bang Suryadi yang punya Neroktok, dan juga buat Bang Nasir yang punya Pondok Bahar, dan juga buat Bos Meong yang punya Kebon Nanas. Terbingkis juga di sana ada saudara saya Bapak Dewan Hendiko Marudin bersama Neng Fitri yang punya kawasan Bogor. Hadir juga orang Bogor, alhamdulillah. Ada, tenang rokoknya apa tukang kendang. Dan juga terima kasih buat Abang Noneng Cangcing semua-semua tanpa terkecuali. Yuk, tentunya masih tetap dihibur bersama irama gambang kromong ciri khas Betawi tempo dulu. Baru saja lagu Cete Manis telah berlalu, namun kali ini kita dengar kembali dengan sebuah lagu Setambul. Kali ini lagunya Setambul untuk Anda. Bapak Terbingkis selalu buat Bapak Atun, Bapak buat Bang Edi Komarudin. Ya kita kalau nggak ada. Kalau kita dengar lagu Setambul Bang Hendi. Kenapa Bang? Kita mau macul-macul kemana pelataran sudah terang. Ya Bang Endi. Kita mau nyusul-nyusul kemana, kita punya pacar udah diambil orang. Syukurin. Pak Dewan. Yang dari Bogor ya. Ayo Pok, kita pujuk-pujuk Pok. Pak Endi. Bang makan kita pujuk-pujuk Pok. Aduh sayang. Bunga mawar dari kayangan. Bunga mawar dari kayangan. Bunga rampe jatuh di tanah. Buat Bapak Dewan yang dari Bogor. Aduh Bapak Endi, bunga mawar, aduh sayang. Bunga mawar jatuh dari kayangan. Bunga rampe jatuh di tanah Bang Suryadi. Ada. Belajar kena tidak halangan. Bae-bae ada yang punya. Bang Suryadi, aduh, layang-layang, aduh sayang. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi tergambar wayang. Waduh, Wayang. ada empos ya Pok. Ada Aduh, uang. rusak. Ini namanya Bikin stop. dua baris. Bikin dua baris. Cokeknya mana Bang? Ini cokeknya tuh baru satu. Ini mah germonya. Pak Dewan yang dari Bogor. Alhamdulillah ya saya udah dihadirin bersama 7 saudara ya Bang ya. Sama Bang Endang 7 saudara. Iya, itu majikan kita Bang. Iya. Kalau burung dara, Bapak Dewan mana sarangnya Tuh, tuh, tuh. saya? Sarangnya di bawah Pok, tuh gemplok. Mana dia tuan rumah? Di kalau saya dengar suara Bapak Dewan yang dari Bogor, Ulah. dari Bogor, sama istrinya. Bang Roy, yang punya gondrong petir ada nggak? Saya bilang ada suara, aduh sayang mana orangnya? Pak Dewan. Aduh sayang. Ya kalau panjang-panjang memang bertali sutra. Ya kalau bakal tulang, kalau bakal tulang, aduh sayang baunya sangi. Suryadi. Ya kalau bila kampung sayang, dilihatlah bapak memang Bang Suryadi. dipegang susah. Bang Haji. Suryadi tuh. Kata Bang Haji. Laksana bulan Suryadi di atas langit. Suryadi naik Suryadi. Temenin Bang Mamat. Tuh bos Niong tuh. Buat Bang Haji. Datang. Bos-bos kita tuh datang semua bos-bos kita. Bos Niong tuh yang dari Kebon Nanas, Suryadi yang dari Iya. Roktok nyampe Iya, tuh semua naik hadir. ya sini Naik ya. kawan. Haji. Tekukur memang patah-patah patah-patah kakinya. Buset, dilebah ini mah dipantunin nih biduan. Halo Bos Niong, Cur. Syukurlah syukur memang Bos Niong. Ini biduan. Buset, numpang. Biar ada gantinya. Pak Haji Niong, Suryadi. Aduh, lajulah. Mbak kasih selendang, Mbak. Laju, perahu laju, Bang Suryadi. Mana mandor bos ini? Kalau lajulah sampai, lajulah sampai, Bang Suryadi ke Surabaya. Aduh, biar lupa saya. Biar lupa kain dan baju. Mas Riyadi tarik. Tarik ah. Kalau janganlah lupa. Oh toh. Bang Lari. Bang Suryadi, di duitnya 3 gencet. Masa 30 juta mah ada itu. Haji. Saya tarik, putus-putus talinya. Udah habis, udah berapa hari tahu ini. Kalau yang saya cari Bang Suryadi. Tiap malam begadang mulu. Yang baik hati budinya. Bang Suryadi, Bapak Miun. Aduh Bang Suryadi, Pak Miun. Biru-biru, aduh sayang. Biru-biru memang bukannya saya. Pak Miun. Aduh, Bos Joni mana nih Bos Joni? Kembang melati sayang, kalau kembang melati, jiwa madi jatuh ke tanah. Pak Miun, aduh Pak Miun, Bang Suryadi, nahan rindu, aduh sayang. Pak Miun, nahan rindu bukannya main. Kau jantung hati, Pak Miun, Bang Suryadi, buat Bapak Dewan yang dari Bogor, ini belum ngelemparin Bapak Dewan. Ngelemparin kayak penyanyi orang-orang. Kalau gugur bunga, karena rena layu Bapak Miun sayang sayang sayang. Goyang. Digoyang sampai bawah, digoyang. Di kalau gugur cinta Bapak Miun Bang Suryadi, Abang Suryadi, Bapak Miun, Bang Suryadi. Niong, bos Niong. Bang Mamat mana ini? Bos Niong. Ini Mamat ada. Saya bilang karena cemburu. Hoa. Ayo masih ya Bapak Miun. Ayo Bapak Miun. Bapak Dewa dari Bogor. Memang berbunyi bagi. Banjing ditiup nona, banjing ditiup saya, jiwa manis berpatah-patah. 7 saudara. Tolong, tidur miring sayang, tidur miring rasa di samping. Kalau terbayang-bayang bosati di bulu mata. Deh, kayak coket sono belajar. Awetan. Bikin 2 baris. Tuh, empek kasih selendang tuh. Suryadi. Polat mesin kopol udara. Kalau tidur menusin Bang Suryadi, Bang Suryadi, Bang Suryadi. Dengar suara ini orangnya. Tarik neng selfie, pelan-pelan neng selfie. Suryadi. Aduh, tiga saya. Miring sama datanya. 7 saudara. Baru ganti baterai ya. Temen manggilin no. Muter aja. Ayo temenin. Ayolah. Belum penuh nih penumpang, belum penuh. Apa sayangku? Apa itu? Belas Oh, semangka iya. ya. Tenang, ntar dihitung, tenang bang. Hitung. Burung dara mana sarangnya. Ada bang di depan abang. Tuh sarangnya gemplek-gemplek tuh di bawah tuh. Ayo bapak kemari pak. Jikalau dengar suara sayang Bonsarti. Iya bang. Ini dia orangnya. Ayo masih ya Bang Suryadi. Adulah sayang, ini juga digoyang sampai bawah. Nurutin dia tuh sayang. Bang Suryadi. Nurutin hati Bos Arti, coba gilanya. Asik, asik. Kalau nurutin hati memang cuma gilanya. Nah, di sini nih pantun lebih mantep mah. Bajunya Iya. kuning. Nih, dia baca curut nih. Apa coba? Curut memang kenapa nemplok di pohon mangga. Itu artinya apa Bang? Artinya ada. Terus? Tadinya nurut baju kuning sama abang kita nih. Emang Sekarang kenapa? Oh enggak. Karena ada bininya. Dia nggak mau lihat bininya. Aduh Bang Suryadi. Aduh burung. Aduh sayang. Mami om. Aduh Kalau lain kali kata dewan, kalau memang lain kali kata Suryadi, Tukarin lagi. sayang jadi pergi. Ayo Bang Suryadi, kabur lagi. Aduh Bang Suryadi, umpama burung, aduh sayang, Bang Suryadi, umpama burung, kabar asik, asik. Mau dipikir terlalu tinggi. Selfie, Saya mah. ini Bang Suryadi. Kita mentas Lenong Tujuh Saudara kan di Cipete ya, Iya. di Sumber Setapak. Iya di sini kalau mau beli plus CD mah. Bang Suryadi. Bang Suryadi punya puun duit dia mah. Iya, dia mah bukan puun duit lagi, dia mah tidur di duit ya Bang ya. Kalau saya tarik, putus-putus talinya Bang Suryadi. Jikalau saya cari-cari Bang Suryadi, Bang Suryadi, Bapak Dewan yang dari Bogor mana orangnya? Ya kita belum disawer sama Bapak Dewan. Ntar. Saya bilang Bang Surya ada gantinya. Kalau jam 7 pukulan 8, aduh sayang. Ya kalau pukul 9 tetap berdaya. Kalau jam 7 memang pukul 8, jam 7 pukul 8, jam 9 kereta berjalan. si kondang kondang dia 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 dia. Gara begini sayang, kenapa lantaran dia. Mas Suryadi. Tarik nanti. Tujuh saudara. Kalau kembang melati, kembang melati, aduh sayang jatuh di tanah. Lagunya apa? Yuk, terima kasih buat Bang Suryadi yang punya nerok tok sama Bos Miong, terima kasih. Dan tak lupa pula terbingkis juga, salam terbingkis buat Bapak Aing Supir yang punya wilayah koordinator Lenong 7 Saudara. Dan juga buat Bang Mamat Lenong juga koordinator Lenong 7 Saudara yang punya kawasan Kunciran. Dan juga terima kasih juga buat Bang Roy, koordinator yang punya kawasan Gondrong Petir. Tak lupa pula buat Bapak Mandor Bosi juga terima kasih terbingkis yang dari Betung. Dan juga terima kasih juga buat Bapak RT Royani yang punya wilayah, Bapak Mohasam Jack yang punya wilayah. Dan juga tak lupa pula terbingkis juga tentunya buat Bapak Dewan Hendi Komarudin yang punya kawasan Bogor berserta istri tercintanya. Mudah-mudahan selalu berbahagia dan terhibur. Dan juga tak lupa pula terbingkis selalu buat keluarga besar Sibul Hajat yaitu Bapak Atun beserta keluarga dan istri tercintanya Ibu Maireni almarhum yang pada malam hari ini tentunya beliau telah berbahagia melangsungkan perkawinan putra dan putrinya yang sedang berbahagia di pelaminan. Tentunya mudah-mudahan kita doakan bersama-sama apa yang diniatkan, dicita-citakan, hajatnya Bapak Atun sekeluarga dijabah dan dikabul sama Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan juga terima kasih juga salam terbingkis buat kedua mempelai yaitu Ananda Rizky Pujia beserta suami tercintanya Bang Muhdor yang sedang duduk di pelaminan. Saya doakan mudah-mudahan menjadi pasangan yang sakinah mawadah dan warahmah. Mudah-mudahan dianugerahi anak putra putri, anak yang soleh dan soleha, turut kepada kedua orang tua, taat kepada agama, berguna dan berbakti bagi nusa bangsa dan agama. Amin ya rabbal alamin. Lagu demi lagu sudah kami sodorkan untuk Anda, buat para simpatisan dan relasi penggemar Lenong dari mana saja Anda berada, yang jauh ataupun yang dekat. Tentunya ucapannya salam kompak, salam terhibur. Lagu apa, Mak? Ya, kali ini kita simak kembali dengan sebuah lagu Setambul Langkuan untuk Anda. Mana buat Bapak Dewan yang dari Gondrong ataupun dari Bogor. Buat Bang Roy yang punya petir. Bunda yang dari Bogor atau kesini napa. Ayo masih ya. Nulak perahu ke Bojong Renge, nulak perahu ke Bojong Renge, jalannya patah di Selapaja. Buat bunda yang dari Bogor, Bang Roy, ai nulak perahu ke Bojong Renge, Bang Surya. Buat Bapak Haji Ali Bewo, ya galau galanya patah di Selapaja. Kalau mau Bang Roy, jangan cerewet Bang Suryadi. Kalau mau jangan cerewet, salah sepatah menjadi panjang. Buat Bapak Dewan, ai niup suling berbunyi bangsi. Bapak Dewan, kalau Bang Sidi itu berkata-kata. Tidur miring, rasa di samping. Yang punya Stambul Langkuan, Bapak Dewan yang dari Bogor, buat Bapak Ali Bewok yang punya channel, Bang Surya, Bang Suryadi, Bapak Dewan Buat yang Mandor punya Bose. belakang, Iya. mana dia? Yang ngider ke sono Bang ya. Tidur miring saya bilang, rasa-rasa di samping. Romo mau bunyinya jelek amat itu. Ini kayak mobil totet aja. Kalau terbayang-bayang Bapak Dewan yang dari Bogor, buat Bunda yang dari Bogor, mana dia? Ada, tenang. Saya bilang terbayang-bayang di bulu mata. Sedang diturut Bang Dimas, sedang disayang. Mantap amat ini ya. Waktu itu saudara burung dara naik taksi, naik mobil taksi. Lenong saudara, tujuh saudara, makin lama makin asik ya. Belat mesin memang kapal udara. Kata dia macam mati. Kalau dengar suara Bang Wira, memang ini Dia orangnya. Tarik neng pelan-pelan. Layang-layang terbang melayang. Nah, belajar pinter. Jatuh di kongsi bergambar wayang. Dia layang-layang terbang melayang. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi bergambar wayang. Putus ngapa? Setengah hati si buat apa? Ya dari dulu sudah dibilang. Dari dulu sudah dibilang. Setengah hati si buat apa? RW. Bapak. Dari Tanjung saya ke Benteng. Tukanglah ubi menjual talang. RW. RW. Berat dijunjung sayalah teng-teng. RW. Berat dijunjung sayalah teng-teng. Utanglah budi kemana cari. RW. Laju perahu laju. Lajulah sampan ke Surabaya. Dia lupa air dan batu. RW. Kurang kedengeran. Bang Ale. Alek. Yuk ngembeng yuk. Ya. Ini saya udah cakep ini. Belum ada yang nemenin. Janda saya, janda. Janda aja tiren. Tiren. Alek. Dari Tanjung saya ke Benteng saya. Berat dijunjung sayalah teng-teng. Alek. Alang-alang betiti balan. Mana yang dari Bogor? Pak Dewan? Ada Bunda dari Benteng. Air mata Bang Surya jatuh di jalan. Jatuh di tanah, kembang melati jatuh di tanah. Jantung hati ada di mana? Iya. Romanya udah pada ngangsek penonton ya. Udah pengen ngeliat lenong. Sabar Bu ya. Masing-masing ada segmennya. Tentunya ini segmen pertama, ntar segmen kedua kita dengarkan irama dangdut. Lagu demi lagu sudah kami sodorkan untuk Anda semua, mudah-mudahan berbahagia dan terhibur. Buat para simpatisan relasi penggemar dari mana saja Anda berada, ucapannya mat gabung selalu, yang sudah kenal salam kenal, yang belum kenal salam kompak selalu bersama 7 saudara. Kembali kasih dan terima kasih terbingkis selalu buat keluarga besar Sibul Hajat, yaitu Bapak Atun berserta keluarga dan istri tercintanya Ibu Nureni almarhum yang sedang berbahagia melangsungkan perkawinan putra dan putrinya yang sedang di pelaminan. Mudah-mudahan hajatnya selalu berkah, apa yang diniatkan dan dicita-citakan dijabah dan dikabul sama Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan juga terima kasih selalu buat koordinator Lenong 7 Saudara yang punya kawasan Gondrong Petir, buat Bang Roy. Ada Bang Mamat yang punya Buaran Betung antara Kunciran, koordinator Lenong 7 Saudara. Di Sumur Setapak ada Bang Aing supir. Apabila Anda dalam rangka pesta ulang tahun, sunatan dan lain sebagainya, mau manggil Lenong 7 Saudara, kalau nggak tahu kampung rumahnya, nggak tahu orangnya, langsung aja sama mereka ya, insya Allah dianterin. Dan kembali kasih terima kasih terbingkis selalu buat teman saya, kawan saya sepenanggungan dan sependeritaan di dunia seni. Ada Bang Gedor yang punya keluarga besar Putra Bani berserta serombongan. Mudah-mudahan salam kompak selalu, salam terhibur Bang ya. Kita jadikan lenong itu kesenian, lenong itu tuntunan, tapi tontonan tapi menjadi tuntunan ya. Kita lestarikan, kita budayakan, kita remajakan, jangan sampai pudar. Ya, nggak usah basa-basi, semakin lama semakin malam. Mungkin irama-irama gambang kromong cukup satu buah lagu lagi ya. Kita akan beralih ke irama-irama dangdut lenong ala kadarnya. Mohon maaf buat para pecinta irama-irama gambang kromong, mungkin cukup satu buah lagu lagi ya. Kita akan beralih ke segmen kedua, yaitu irama-irama dangdut. Kali ini lagu terakhir, lagu pemungkas permintaan dari Bapak Mandor Agus, yaitu lagunya Mega Mendung. Iya, buat Bang Gedor. Yang punya Putra Bani mah. Iya, emang udah kenal. Bang Roy yang dari Gondrong Petir. Yuk Mega Mendung yuk. Buat Bapak Mandor Agus ya. Bang Gedor, mana dia? Buat Bang Gedor. Kalau kita ingat lagu Mega Mendung, kita ingat masa lalu, masa-masa muda kita Bang Gedor. Yang sudah biarlah sudah, jangan sampai terjadi lagi Bang Gedor. Salam humor buat Bang Gedor. Layang-layang Bang Gedor terbang melayang Bang Roy. Jatuh di kongsi dan gambar Bang Roy yang dari Gondrong Petir. Emang lagi jarang pulang. Siapalah bilang Bang Roy, siapa bilang saya tidak disayang. Buat Bang Gedor, Bang Roy yang dari Gondrong Petir. Siapa bilang Bang Roy tidak disayang? Siapa buat Bang Roy. Layang-layang terbang melayang, nyato dikongsi di gambar wayang. Ayo sayang sini. Oh. Siapalah bila 7 saudara. Siapa bilang tidak disayang. Bang Roy mana ya Bang Roy yang putra Bani? Bang Roy. Siapa bilang tidak disayang. Siapa terbayang-bayang. Nyonyalah Keti, Nyonya Keti, main titiran. Nyonya Keti main titiran. Jatuh hati jadi pikiran. Kalau buat apa? Buat apa Bang Jangan satu sendiri, Kok. Gedon? Emang lagi jalan. Batang pepaya. Buat Bang Roy. Tenang ada Bang Nasir gantinya Pok. Buat apa batang pepaya? Monggola golek sayang disimpan lodo. Bang Surya mau pulang-pulang kemana Bang? Buatlah apa Bang Gedor? Buatlah apa Bang Roy kepada saya? Buat apa Pak Dewan kepada saya? Orangnya jelek memang bertambah bodoh. Kalau anak lautan, Bang Gedor yang punya putra Bani. anak upan, nama Bang Roy yang punya gondrong peketir. Kalau anaknya kucing, anak kucing, banting dirinya. Bang Gedor yang punya putra Bani. Ya kalau sudah dilepas, sudah dilepas di tangan saya. Ya masih buat Bapak Dewan. Masih masing-masing gawe dirinya. Jadi Tur naik tur, Guntur naik tur. Buat Bang Kedor yang punya Putra Bani, Bang Roy. Tolong Bapak pengejek bawain air satu dus ke atas panggung. Terima kasih. Yo, terima kasih buat para hadirin Abang None Cangcingnya Babe ya, khususnya orang kampung Sumur Setapak dan sekitarnya, dan juga para tamu undangan, khususnya dari keluarga besar Sibul Hajat. Tentunya saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, mudah-mudahan dapat hidayah karomah Bang yang menjawab salam Bang ya.